эскан де хилла иза, шахӀ Рамадан бутт хилла иза, тӀаккха 17-гӀа де хилла иза, кӀезиг хилла овш, гӀийла хилла овш делахь а, цу меттехь Бадрунгахьа болуш болчу нахана, ша шуна гӀо ма делира боху-кх Дала, وأنتم أذلة, шу гӀийла а долуш, шу гӀийла а долуш бохуш дерг, шу дагардаларехь гӀийла а долуш аьлла маьӀна лаьцна цо цхьаъ, шолгӀа долу цо маьӀна хӀун лаьцна, шуна орца лур долуш ма вацара ша, шу дегнаш гӀийла ца хиллехь. Цигара хьадаьккхина долу маьӀна муьлха ду, вай дегнаш царна вай гӀелалла лелаяхь, вай ассой ца леладахь, вай куралла ца лелаяхь, даиман Делан орца хир ду вайца. Веза хилла волчу Дала оцу наха хьегна долуш долчу къин царна Дала диканца бекхам бойла, Веза хилла волчу Дала уьш даржехь лакха а бохийла, Веза хилла волчу Дала оццул хала цара даьккхина хилла долуш долу бусулба дин дайдар ма лойла вайна Дала, даздар лойла вайна Дала. Веза хилла волчу Дала леладан ийман лойла вайна, къахьега ийман лойла вайна, тӀаккха ассой бохучу нах лардойла вай. Веза хилла волчу Дала къинхетам бойла вайх. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.